Bangladeshi go back. Go back, go back. Bangladeshi go back. Go back, go back. APHLC long live. Long live, long live. APHLC long live. Long live, long live. UCC go back. UCC go back. Uniform Civil Code go back. Uniform Civil Code go back. Uniform Civil Code go back. Uniform Civil Code. Chingripet lonang, liso lang dodo-an. Pangripet lonang, klimso marang thara. Chingripet lonang, liso lang dodo-an. Pangripet lonang, klimso marang thara. Hamphang asong do-an, chejor luki trekjam. Anuttin ikrong kedam, chingrum un-e non-an. Hamphang asong do-an, chejor luki trekjam. Anuttin ikrong kedam, chingrum un-e non-an. Chingripet lonang, liso lang dodo-an. Pangripet lonang, klimso marang thara. Ekhei non virang rang, sakhi non virang rang, epai chingthuji angang irun esar nungpitha. Ekhei non virang rang, sakhi non virang rang, epai chingthuji angang irun esar nungpitha. Chingripet lonang, liso lang dodo-an. Chinghon siroi nang, kita ina. Meeting along nangli kaningje. Halake BJP a-meeting kali lake. Self Help Group atum a-meeting lake. Alangli pulo APHLC leader atum arlo pen Sainik School bi longle pusi alangli kaningje. Dei. Sainik School bibe aphrang Karbi Anglong school, LP school pen chenglok, ME school pen chenglok, higher secondary pen chenglok, college along pamesen tha aphrangsi, neli along nangpuji abangke. Non, Waisong College, Hamren along, ahem kocholo langtha. Latong IPS, IAS man unbom hal college pensi. Ha? CM Tuliram Ronghang aphan neli arju ingtung. Nangli jongsi Karbi ariso ejang, Inglong aso ejang atum IAS, IPS man nangji pulotangte aphrangsi government school abang pamesen tha. Kedotang school, desk bench pamesen tha, hadak ahem pamesen tha, barhi barso ahem kedo pamesen tha, lapen kejun alang abang pamesen tha, lapen lo kethang abang pamesen tha. Lale nangli abang Sainik School nangji. Sainik School nangji. Nangne pute. Seta bang alongle kechidam pen. Bang sai kechidam. Dak pen kereng ichot alongle kechidam pen itum Sainik School kechidam bang itum nang. Tidak si pulo tangte kona la tim dola nangpaklang nete. APHLC la polling station a-president atum nangkachapon po CM Tuliram Ronghang aphan. Polling station a-president atum itum nangkachapon po CM Tuliram Ronghang aphan. Hala Kopili along kami itum nangkachapon po. Lapen hala Uttar Karbi along kami nangkachapon po. Lapen Langpher along kami nangkachapon po. Lasi nangli, labang alongle kechidam abangke nangli ton nelo. Lapen nangli compensation nangke rat aphan palu nangnelo. Compensation longlo. Ale kelong non abangke CM pen chenglok. Karbi Anglong, a-Team Karbi Anglong kedo-an amondol SK, a-joint secretary atum anta halabangso kacherap along do. Non ta case do nangke. Joint secretary atum an non case do non. High Court along PLA case report along pinang kente. Jongsi nangtum jongsi Karbi akhei aphan chinghonpik pulo tangte, Inglong aso akhei aphan chinghonpik pulo tangte, nangtum ahokpet tangka pi pulo pi thekthedet kente. Ha? Neli kachinidam ateng pulo tangte, alangtum labangso compensation apensi kevangji MP election abangke election kepathu ta do. Herak re ma latum. Ha? Keduk kelak atangka chongsi pensi BJP a-meeting kebi. La-an meeting thekpo konat tangka lo kelong. Karbi Anglong rat aphan nangtum audit pithek nai. Konat tangka lo nangtum kelong. Akror akror tangka padam konat tangka lo kelong. Tapi tangka kali lake. Karbi Anglong arat. Lakh throksi a-Karbi Anglong arat tangka lake. Inglong aso tangka lake. Nangli pok thi kali lake. Council ke nangli pok thi kali lake. Nangli CEM keman ta nangli pok pen keman kali, nangli pok atum avote. Nang family avote pen nangli CEM keman kali. Karbi Anglong, Inglong arat avote pensi nangli CEM keman. Lata nangli CEM. Nangli ta nangli than. Lason khasi atum nangpakrepo Karbi Anglong arat. La Hemprek amen pen. Patumi nangtum theklong la self help group meeting lo. Haladak autonomous state pu tok do ma pu tha to. No autonomous state, no rest pu do ma. Ave. Kopi pu la kare ke. BJP atum autonomous state hanghe. BJP atum autonomous state hanghe, hang pu tangte pi pulo ningkan kep, pi pulo van thekthedet ke te. CEM Tuliram Ronghang pulo autonomous state van thekthedet ke. Non ningkan ko lo Karbi Anglong arat kechonghong hilang ke te. Ningkan 70 nangparlo pini an autonomous state van theklong Karbi Anglong abinjar sembang angkat. Van theklong ma non kemantang MP MLA atum. Kethek kepilo, building kangtui, rubber abagan, gari, plate kechenam labang te thek. Seta keduk kelak arat atum aphan pajok nangji. Keduk kelak arat atum aphan mesen wareng warsai pinai pu alangtum pulo klem thekthedet ke. Kethekthe mane, ne jongsi lahai klemdet pu tangte itum aphan sakor bilonglelo pu abang kamatha dokok. Labangso kamatha dokok ke komatlo. RSS Bongo Sena alam karju apotlo. Pini CEM Tuliram Ronghang Bongo Sena aphan kaphere ajok Langlokso along Sainik School bivekji pu alangli hang taram lo, tumi hang tarlang ilo. Neli percentage alam arjulang CEM Tuliram Ronghang aphan. Sainik School nangbidet pen Inglong aso atum ko-an seat reservation lo lo? 7.5% le. Inglong aso ke Karbi det kali. India angbong ilitum del Inglong aso kali. Labang langdam nai CEM Tuliram Ronghang. Karbi atum jongsi long-etji pulo tangte Sainik School nangbi tame Inglong aso atum. Seta non ke la kali, all India basis si bang kelang. Nanglitum jongsi la chininelang pulo tangte Google along damnon, haladak Sainik School, halabangso seat reservation abang ke nanglitum theklongpo. Alangli pulo Sainik School nangdile pulote IAS manpo, IPS manpo, ACS officer manpo pu. Are? A-seat jongsi nang 7.5% pulo tangte Karbi atum abang ko-an dongpo pu tha to. Laso angbong pen ke Dimasa, Kuki, Rengma, Garo, Khasi, Mizo, Rengma, Siam, Tiwa dolang, Boro dolang, dopiklang. Tribal akhei atum. Ante la ke ante bang ko-an